Ga'naaiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^li^bin Guoqv naaiv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Gengh a'hneiv mbuo duqv buangh, gengh a'hneiv mbuo faang buangh. Mienh muoz mbuo yiem ziex bung, mbuo duqv buangh se weic Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo yiem haaix ndau, yiem ziex koiv fai yiem naaic ndau, lomh nzoih a'hneiv baaux nzung ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih mbiouh mbiouh, dongh diuh hnyouv mbuo maiv njien-youh, mbuo zuqc dongh fiem horpc eix, daaih naaiv baaux nzung cangx heix, ceng mbuo Njoux Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh se hungh zoih hungh, maiv dungx ngaih ganh daaih. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, za'gengh zien haic nyei orqc. A'hneiv duqv buangh nor, yie zuov jienv taux naaiv leiz-baaix faam daaih buangh mienh muoz-doic naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Orqc, yaac tov laengz zingh dauh dauh mienh muoz-doic meih mbuo koi dienx taaih jiu tong yiem naaiv se laengz zingh haic meih mbuo camv haic orqc. Zeiz nyei orqc, mbuo dauh dauh maaih doic, zeix doic yaac mv fih hnangv. Maaih deix orqc wuov mbuo heuc jiu-baang doic naaiv orqc, fai maaih deix nor zoux gong doic nor, mbuo mingh zoux gong, mingh bietv gong caux Janx nor, mbuo hnoi-hnoi nyei daaih caux dongh wuov deix mienh zoux gong nor, ninh mbuo heuc wuov juangc gong doic. Maaih deix yaac juangc hoqc dorngh doic. Maaih deix orqc, mienh muoz-doic yiem ganh norm deic-bung, yiem ganh norm guoqv, ninh mbuo daaih doqc sou nor, ninh mbuo lomh nzoih juangc norm biauv yiem, weic zuqc benx houh saeng nor, maiv maaih nyaanh haih cuotv biauv jaax nor, ninh mbuo gapv jienv doic yiem. Nor zeiz aqv, mbuo yiem wuov laangz nor mbuo maaih juangc laangz doic, zeiz nyei fai? Nor aengx maaih yietc nyungc doic se a'nziaauc doic. A'nziaauc doic dongh wuov benx mbuo nyei loz-gaeng doic fai benx mbuo hnamv nyei doic. Maaih deix orqc mbuo leih go nyei, yiem hieh laanh yietc norm guoqv mv baac mbuo se haih benx a'nziaauc doic duqv. Mbuo dauh dauh hnamv mbuo nyei doic. Se gorngv mbuo maiv hnamv, mbuo maiv heuc doic orqc. Naaiv aqv nor mienh muoz-doic, naaiv orqc mienh waac gorngv mienh muoz-doic se mbuo juangc fingx nyei doic. Hnangv naaiv mbuo orqc zuqc laanh hnamv laanh. Nor ih hnoi mbuo jangx taux mbuo nyei mienh muoz-doic tov mbuo daux gaux weic. Nor naaiv dauh nziex ninh fiev gan Facebook daaih orqc, ninh tov daux gaux weic, da'yietv daux gaux weic ninh nyei fun. Ninh gorngv butv hlan nor, yie hnamv daaih hlan nor. Nor ninh gorngv tov mbuo daux gaux weic ninh nyei fun. Ninh yaac gorngv ninh nyei die yaac fih hnangv nyei benx naaiv norm baengc, butv hlan nyei baengc nor. Se gorngv yie gorngv dorngc nor tov zuiz orqc, yie buatc naaiv nziex meih fiev gorngv hlan nor. Mv baac maiv benx haaix nyungc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei. Gorngv wuov nziex meih nyei die nyei baengc haaix nyungc, meih nyei fun nyei baengc haaix nyungc, Ziouv hiuv nyei orqc. Nor meih gorngv meih nyei die se butv daaih gengh kouv haic, corc yiem jienv wuov ndie-sai nyei biauv, tov fin-saeng mbuo dauh dauh daux gaux weic nor. Mv hiuv gorngv ih zanc wuov daaih cuotv wuov ndie-sai nyei biauv daaih fai? Nor orqc, hnangv naaiv orqc mienh muoz-doic, bun mbuo laanh hnamv laanh, laanh jangx taux laanh, mbuo lomh nzoih nyei daux gaux weic. Ziex ninh tov mbuo daux gaux weic naaiv oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv, dongh wuov Ziouv bun qangx yie mbuo lomh nzoih nyei daaih duqv buangh doic. Se gengh nyei laengz zingh Ziouv, ih jaax hnoi naaiv lungh ndiev haih hungh heic nyei jiu tong. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo jangx taux yie mbuo mienh muoz dongh tov yie mbuo daux gaux weic. Liemh jeiv naaiv dauh fun dongh wuov ninh butv nyei baengc, caux naaiv nziex nyei die ninh butv nyei baengc, fih hnangv nyei baengc. Maaih deix baengc yaac ndie-sai yaac gengh yaac maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zorc. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv dongh wuov Ziouv se benx wuov nernh jiex nyei ndie-sai. Ziouv hiuv nzengc nyungc-nyungc baengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx zorc naaiv dauh fun nyei baengc caux naaiv dauh gorx nyei baengc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv ninh mbuo, bun ninh mbuo maiv zuqc diev mun, mv baac bun ninh mbuo duqv longx daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx hmuangv doic, bun ninh mbuo maaih qaqv goux mangc naaiv fun fai naaiv dauh gorx. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo nyungc-nyungc dongh wuov ninh mbuo qiemx nyei, maiv gunv zinh nyaanh oix zuqc bieqc bieqc cuotv cuotv fai oix zuqc cuotv ndie-sai maaiz ndie lo haaix. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh zorc nqoi ninh mbuo nyei baengc, bun ninh mbuo duqv longx daaih. Naaiv dauh fun hlo daaih, bun ninh gan longx Ziouv, bun ninh longc nzengc ninh nyei maengc fu-sux Ziouv. Fih hnangv naaiv dauh gorx zorc ninh longx daaih, bun ninh benx norm njang, benx Ziouv nyei njang, bun ninh a'hneiv ziux njang bun mienh muoz-doic yiem hmuangx nyei mienh muoz-doic duqv hiuv Ziouv. Ziouv aac, yiem naaiv lungh ndiev mienh ziex dauh, ninh mbuo maaih sin zaangc wangc siangx, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh butv baengc, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh zorc ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc, yaac bun yie mbuo maiv daan hnamv taux goux mangc yie mbuo sin zaangc nyei jauv, mv baac bun yie mbuo yaac hnamv taux lingh wuonh nyei jauv, bun yie mbuo goux mangc lingh wuonh nyei jauv longx, maaih sienx fim wangc siangx nyei. Laengz zingh Zaangc Diex, tov juix ih hnoi bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo lomh nzoih jiu tong yiem naaiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo hoqc hiuv caux Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv tov Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo, tengx yie mbuo. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo youh nzauh, yaac maiv maaih yietc deix baengh orn, weic zuqc maiv caux Yesu daux gaux, zorc sic hietv jienv Ziouv Yesu. Orqc, naaiv diuh nzung yiem mbuo nyei baaux nzung sou 89 se yie mbuo maaih dauh zien njoux Ziouv, se Ziouv Tin-Hungh funx gorngv mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei doic. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo jangx jienv, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu benx mbuo nyei cien doic. Hnangv naaiv se gorngv orqc, mbuo maaih kouv naanc nyei jauv bun mbuo caux Ziouv gorngv orqc, maiv daan kouv naanc nyei jauv hnangv, mv baac maaih a'hneiv nyei jauv hnoi-hnoi nyei caux Ziouv gorngv orqc, laengz zingh Ziouv caux jienv. Orqc, naaiv mienh muoz-doic, jiex daaih duqv i norm leiz-baaix mbuo duqv haiz fin-saeng porv mengh taux singx hnaangx nyei jauv, se hnamv daaih mienh muoz-doic mbuo bieqc hnyouv taux naaiv singx hnaangx nyei jauv camv faaux orqc. Nor aqv, fin-saeng duqv gorngv jiex daaih gorngv Ziouv Yesu liepc naaiv donx hnaangx daaih weic Ziouv Yesu oix zoux cuotv biux mengh laengz zingh Ziouv nor orqc. Laengz zingh Ziouv weic haaix nyungc? Laengz zingh Ziouv dongh wuov Ziouv Zaangc Diex bun Ziouv Yesu ninh maaih qangx fu-sux Ziouv, maaih qangx daaih weic meih, daaih weic yie nyei zuiz bun mbuo duqv bungx nqoi. Naaiv aqv, kouv nyei jauv, naanc zingh nyei jauv, Ziouv Yesu zuqc buangh, Ziouv Yesu a'hneiv nyei siev maengc bun mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu heuc mbuo benx ninh nyei doic. Ziouv Yesu se gengh nyei benx mbuo nyei zien nyei doic. Naaiv jiex daaih wuov norm leiz-baaix faam mbuo duqv haiz fin-saeng porv mengh orqc gorngv, singx hnaangx, singx nyei a'leiz se cing-nzengc, se jiu tong nyei jauv, bun mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv jiu tong, orqc, laanh hnamv laanh. Liuz yaac aengx maaih a'leiz gorngv taux taan bun nor orqc, lomh nzoih za'gengh nyanc hnaangx, lomh nzoih daaih taan. Maiv gunv taan wuov lai-hnaangx hnangv, mv baac taan njoux nzauh nyei jauv. Dongh naaic orqc, Ziouv Yesu ninh za'gengh nyei nzauh nyei, ninh hiuv duqv ninh oix zuqc leih ninh nyei sai-gorx. Ninh hiuv duqv ninh oix zuqc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, oix zuqc mienh mborqv ninh mun, ninh gengh haiz nzauh. Hnangv naaiv ninh nyei daaih taan ninh nyei nzauh nyei jauv. Orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo gengh nyei bieqc hnyouv orqc, hiuv duqv singx hnaangx nyei jauv nyei a'leiz nor, se gengh nyei longx haic. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi orqc, bun mbuo aengx bieqc hnyouv camv jienv faaux caux singx hnaangx nyei jauv. Maiv zeiz gorngv, o, nyanc norm njuov hopv duqv dien, wuom-siqv hnangv zanc naaic liuz mi'aqv. Mv Mv baac bun mbuo zien-zien nyei jangx taux, zien-zien nyei a'leiz weic haaix diuc Ziouv Yesu liepc daaih. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo maaih Ging-Sou nor koi daaih yiem wuov Matv^taai Sou 26 zaang 26 mingh taux 30. Dangh mbuo caux jienv fin-saeng doqc oc. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu. Wuov Matv^taai Sou 26 nyei 16 yiemc ninh gorngv, nyanc jienv wuov zanc, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx mbuo yaac gorngv, Zipv daaih nyanc. Naaiv se yie nyei sin. Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc bun ninh mbuo yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! 28 yiemc ninh gorngv, Naaiv se yie nyei nziaamv weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se liouc cuotv weic bun Tin-Hungh guangc mienh nyei zuiz. 29 yiemc ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, yiem naaiv mingh yie maiv caux meih mbuo hopv naaiv a'ngunc diuv, zuov taux yiem yie nyei Die nyei guoqv cingx daaih duqv caux meih mbuo siang-hopv jiex. 30 yiemc wuov ninh gorngv, ninh mbuo baaux diuh nzung ziouc cuotv daaih mingh wuov Ga'lanv Mbong mi'aqv. Yie ganh nyei nziaamv zangv liuz cuotv daaih weic maaiz meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, maiv bun cing yie daaih baac mangc nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux. Aeqv, dongh naaiv nyanc singx hnaangx nqa'haav laai naaiv donx lungh hmuangx hnaangx naaiv, benx nqa'haav laai wuov nzunc nyei ziangh hoc aqv. Nqa'haav laai wuov nzunc nyei qangx, dongh Ziouv Yesu oix maaih, Ziouv Yesu duqv maaih hnangv. Dongh ninh oix la'yangh, dongh ninh oix hinc cuotv gorngv ninh gengh hnamv ndongc haaix camv wuov. Ninh la'yangh yiem naaiv. Ninh hnangv nor hnamv ninh mbuo camv, yie haiz oix dorh mbuo hnamv taux Yo^han Sou kuv fienx 15 zaang 13 yiemc ninh gorngv, mv maaih hnamv aengx gauh hlo jiex norm hnamv. Aengx gauh hlo jiex nyei hnamv aeqv, dongh Ziouv Yesu hnamv wuov dongh haaix norm hnamv? Ninh gorngv dongh yietc dauh a'nziaauc doic zorqv ninh ganh nyei maengc hietv njiec weic ninh a'nziaauc doic. Mbuo gorngv meih hnamv yie camv haic, yie hnamv meih camv haic. Yie jangx zuqc zinh ndaangc fin-saeng die ninh gorngv taux Ziouv Yesu nyei hnamv, ninh gorngv taux beiv taux mienh nyei hnamv. Ninh gorngv maaih dauh dorn nor caux dauh sieqv. Wuov dauh dorn heuc phone mingh mbuox dauh sieqv gorngv, yie za'gengh hnamv meih camv gorx, yie hnamv meih lomh ndongc lungh ndongc ndau hlo. Mv baac ih muonz se gorngv mv duqv mbiungc nor, yie daaih maaih naaiv nor. Fin-saeng die gorngv meih ganh hnamv mangc gaax. Dauh sieqv naaic haaix nor hnamv? Gorngv ninh hnamv yie camv gorx, hnamv yie ndongc lungh ndongc ndau camv, ndongc lungh ndongc ndau hlo, ninh hnamv yie hlo naaic. Mv baac mv duqv mbiungc ninh daaih nyei, duqv mbiungc za'gengh nqaeqv duqv ndutv nyei bun cing gorngv hlo lorqc. Za'gengh hnamv duqv hlo nor maiv hnyouv nqaeqv duqv ndutv. Ziouv Yesu hnamv mbuo nyei hnamv naaic, maiv hnyouv nqaeqv duqv ndutv. Mv duqv gorngv duqv mbiungc liemh daic zungv nqaeqv mv ndutv. Ninh laengz siev daic weic naaic bun cing gorngv mv maaih hnamv gauh hlo jiex naaiv. Ninh hnamv ninh mbuo camv gorx, ninh aengx heuc ninh mbuo zoux ninh nyei a'nziaauc doic. Zoux hungh nyei hungh, ziouv nyei ziouv, heuc mbuo baamh mienh zuiz-mienh zoux a'nziaauc doic naaic, mbuo hnamv daaih ninh nyei hnamv mv hlo. Mbuo baamh gen nyei mienh mv baac lorqc hlo diqv dien naaic, ninh mangc mbuo naaic hnangv mangc haaix nyungc nor mv bei. Mv haih heuc mbuo zoux a'nziaauc doic. Ninh hnamv mbuo camv gaux cingx heuc mbuo zoux a'nziaauc doic duqv. Mienh naaic longc ninh mbuo a'nziaauc doic naaic, ninh mbuo lorqc hlo diqv dien nor, ninh mbuo mangc dongh wuov guai nyei, maaih mengh dauh mengh hoc nyei, zoux hungh zoux zungx wuov deix zoux a'nziaauc doic hnangv. Mbuo pou-tong mienh faix-faix mv heuc zoux a'nziaauc doic lorqc. Aengx lengc jeiv Yesu caux mbuo naaic ndongc haaix leih go ndongc haaix. Tin-Hungh gorngv taux Tin-Hungh caux mbuo naaic, leih go ndongc haaix, mv haih gorngv ndongc tin-dorngh caux baamh gen. Aengx heuc mbuo zoux ninh a'nziaauc doic, heuc ninh gong-zoh mbuo zoux ninh a'nziaauc doic. Aengx nyungc a'nziaauc doic naaiv ninh heuc zien nyei a'nziaauc doic. Mv zeiz, Janx nyei waac maaih joux waac heuc fair weather friend. A'jang wuov dauh doic naaic mv baac fair weather friend naaiv, wuov dauh boyfriend wuov. Gorngv yie hnamv meih camv gorx, ih muonz mv duqv mbiungc nor yie daaih maaih naaic naaic, fair weather friend. Lungh njang nyei, lungh nzueic nyei, maiv haaix nyungc nda'maauh mv cuotv jauv-kuv nor mingh nyei. Mv baac ih muonz haiz meih sing nda'maauh yie mv mingh aqv, ih muonz mbong mbui yie mv mingh aqv. Nyungc naaic, hnangv mbuo a'nziaauc doic dongh meih yaac longx nyei ziangh hoc hnangv, meih butv baengc yie yaac dingh a'nziaauc doic caux meih. Meih maaih nyaanh bun yie longc, meih maaih Orv biei nyanc nyei se nziaauc doic hnangv. Haaix zanc meih caux yie mingh mv duqv nor, mv benx meih nziaauc doic aqv. Naaiv heuc hnoi longx nyei nziaauc doic hnangv. Hnoi hmuangx ziouc mv benx meih nziaauc doic aqv. Maaih i setv a'nziaauc doic, maaih yietc nyungc a'nziaauc doic se dongh mbuo maaih longx henv wangc siangx, meih hiv haav nyei a'nziaauc doic hnangv. Ziangh hoc longx nyei a'nziaauc doic, ziangh hoc kouv nyei taux bun mbuo nyei ziangh hoc, mv benx mbuo nziaauc doic, mbuo lorz mv buatc ninh mi'aqv. Ging-Sou gorngv mbuo maaih nyaanh ziangh hoc ninh benx mbuo nziaauc doic, mbuo nyaanh ziangh hoc nzengc mv buatc ninh mi'aqv. Yie haiz maaih mienh mv baac gorngv m'sieqv dorn, m'jangc dorn mv baac hnangv nyei. Se gorngv yie longx, yie maaih nyaanh camv ziangh hoc ninh benx yie zeiv auv. Yie nyaanh jomc nyei ziangh hoc, yie buatc ninh jiex ndau mi'aqv, yie bangc zuqc coc tiux mi'aqv, mv duqv jiex ndau mi'aqv. Naaiv nyungc se benx wuov hnoi njang nyei ziangh hoc benx nyei a'nziaauc doic, hnoi hmuangx nyei ziangh hoc a'nziaauc doic mv benx aqv. Aengx maaih nyungc a'nziaauc doic, ninh mbuo hnangv ga'nitc nyouh nor, gunv hnoi njang fai hnoi hmuangx, mbuo nyei maengc njang fai mbuo nyei maengc hmuangx, mbuo jomc fai mbuo benx, mbuo butv fai mbuo longx, ninh benx mbuo nyei doic yietc liuz. Mv nyungc benx zien nyei doic. Mbuo mangc wuov Cong-Mengh Sou 18 zaang 24 yiemc dongh naaiv Ging-Sou gorngv oc. Ninh gorngv taux, ninh gorngv haaix dauh kungx oix lorz a'nziaauc doic camv nyei hnangv, maaih norm hnoi ninh zungv zuqc qui weic laaix ninh nziaauc doic. Mv baac maaih ndongc naaic camv, mv baac maaih nduqc dauh hnangv, maaih nduqc dauh doic hnangv, caux jienv ninh nitv jienv dongh yiem. M'dauh naaic zungv gauh fatv jiex ninh ganh nyei juangc die juangc maa nyei muoz-doic. Dongh naaiv Ziouv Yesu gorngv taux, ninh maaih mbu'ziex dauh caux ninh, ninh mv baac maaih camv dauh muoz-doic nyei. Setv mueiz ziangh hoc maaih mbu'ziex dauh, mv maaih camv dauh caux jienv ninh. Aengx Cong-Mengh Sou 17:17 wuov ninh gorngv a'nziaauc doic haaix zanc yaac hnamv jienv doic yiem. Ninh gorngv mbuo cuotv seix daaih nyei muoz-dorn doic se cuotv seix daaih weic laanh tengx laanh. Hnangv nor, Yesu benx yietc dauh longx haic nyei, zien haic nyei doic bun ninh gong-zoh mbuo. Mv maaih ganh dauh gauh longx jiex bun Ziouv Yesu benx ninh nyei doic bun ninh nyei gong-zoh mbuo. Cingx daaih heuc ninh gong-zoh mbuo benx ninh nyei a'nziaauc doic. Ninh hnamv ninh mbuo, hnamv ninh mbuo yietc liuz mv guangc. Mbuo jiu-baang doic mbuo laanh hnamv laanh nyei. Zien jiu-baang doic mbuo naaiv benx fatv haic nyei mienh. Oix zuqc hnamv yietc liuz. Mv zeiz hnamv dongh wuov mbuo longx nyei ziangh hoc hnangv. Mbuo jiu-baang doic qiemx zuqc ziangh hoc mbuo yiem wuov weic ninh mbuo. Mbuo lomh nzoih njien-youh ziangh hoc mbuo lomh nzoih daaih naaiv njien-youh caux jienv. Ging-Sou gorngv mienh a'hneiv mbuo cingx a'hneiv, mienh nyiemv mbuo cingx jienv nyiemv. Hnangv nor ndongc naaic fatv oix zuqc benx nor. Hnangv Ziouv Yesu se gorngv heuc ninh nyei doic, heuc ninh gong-zoh mbuo oc. Hnangv ninh taan ninh nyei hnamv bun ninh mbuo, gorngv ninh hnamv ndongc haaix camv. Mv gunv ninh hiuv duqv nyei lorqc, maaih norm ziangh hoc ninh qiemx zuqc ziangh hoc ninh mbuo zungv oix faatv nzaanx nyei biaux. Ninh bieqc hnyouv nyei, ninh mengh baeqc nyei, benx orv sin gamh nziex daic. Mv baac ninh cingx hnamv ninh mbuo, ninh mv guangc ninh nyei hnamv. Zien nyei hnamv se hnangv nor. Yiem mbuo nyei nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc Ziouv Yesu bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh oix ninh mbuo mv daan ninh ganh zoux hnangv. Ninh oix gong-zoh mbuo yaac siou jienv dongh ninh mbuo caux ninh zuoqc haic cien haic nyei wuov norm cien, ninh oix ninh mbuo siou jienv, siou taux setv mueiz. Mv zeiz siou douc baav hnangv, siou taux setv mueiz. Yiem nyanc singx hnaangx naaic, weic Ziouv Yesu oix ninh mbuo liouh jienv hnyouv jangx taux ninh, bun ninh mbuo hnyouv jangx taux ninh naaic nangh nyei mv daic, dongh an haaix ndau haaix zanc yaac siou jienv, haaix zanc yaac dorh daaih hnamv nyei. Maiv gunv ninh daic yaac maiv zeiz benx setv mueiz nyei jauv bun ninh mbuo. Ninh daic zuqc caux ninh mbuo leih, baac leih sin-sei hnangv, mv baac hnyouv wuov norm doic caux zeiz yiem nyei nyungc, mv bun norm doic daic. Yie hiuv duqv mbuo maaih doic yiem mbuo seix zeiv, mbuo buangh doic, mbuo maaih ziex dorh mienh muoz doic camv nyei. Mbuo maaih deix mbuo yaac gengh hnamv camv gorx. Mbuo hnamv nyei doic naaic mbuo oix ninh mbuo hnangv nor. Dongh mbuo hnamv ninh mbuo camv nyei naaic, mbuo oix ninh mbuo hnangv deix nor nyei waac naaic se, mbuo hnamv nyei doic, mbuo hnamv nyei mienh naaic, mbuo oix ninh mbuo caux mbuo yietc liuz. Hnangv nor se daaih mbuo hnamv nyei fu'jueiv daic mbuo nyiemv. Mbuo hnamv domh mienh daic mbuo nyiemv weic zuqc nyiemv maah. Mbuo siemv duqv bun ninh mbuo mingh. Liemh ih zanc mbuo sienx Yesu daaih mv baac mbuo haih siemv duqv bun ninh mbuo mingh, siemv duqv maeqv weic zuqc mbuo hnamv camv naaic. Yiem hnyouv, ninh mbuo caux mbuo hnyouv ziangh jaax, ninh mbuo maeqv caux mbuo naaic hnyouv mun aqv orqc, se wuom-mueic cuotv nor maah, zuqc maeqv, zuqc caeqv. Hnangv mbuo gaatv mbuo nyei sin maaih deix guangc nor mun haic, nziaamv cuotv aqv, daic aqv. Mbuo oix ninh caux mbuo yiem yietc liuz. Yesu hnamv gong-zoh mbuo camv nyei, ninh oix gong-zoh mbuo caux ninh yiem yietc liuz. Baac minc zinh ih zanc oix zuqc bun nqoi doic. Ninh se liepc naaiv singx hnaangx. Singx hnaangx tengx jangx jienv hnyouv jangx. Ninh mbuo nyei doic mv bun maeqv, bun yietc liuz njiec nqaang. Ih zanc minc zinh, se gorngv mbuo mv noic duqv ninh mbuo caux mbuo yiem oc, mbuo nyei doic mbuo hiuv wuov mienh wuov, mbuo maaih qangx daav buangh liuz mbuo bun nqoi doic. Mbuo maiv haih duqv caux jienv yiem nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor, mbuo nzauh nyei mbuo oix zoux diuc baav jauv daaih mangc gaax dieh hnoi mbuo aengx haih duqv wuov norm cien daaih nqaang daaih, mbuo aengx duqv laanh buatc laanh nyei hmien. Yie hnamv daaih mbuo jiu-baang doic mv baac hnangv nor nyei mv baac lorqc, yie haiz hnangv nor nyei. Yie haiz yietc norm leiz-baaix naaic yie haiz go gauh lauh gormx fungc aqv. Maaih deix se duqv buatc maqc deix nyei, mv baac maaih camv nyei norm leiz-baaix duqv buatc nzunc. Mbuo hnamv nyei doic norm leiz-baaix mv duqv buatc naaic mbuo haiz jangx nyei niaa, haiz leih lauh haic niaa. Aengx se gorngv nqaeqv norm leiz-baaix nor haiz, haiz ba'laqc lauh haic aqv. Yie zungv mv duqv taux leiz-baaix hnoi yie mangc mbuo jiu-baang doic nyei hmien. Haiz hnamv haic mbuo jiu-baang doic, oix buatc. Naaic se dongh wuov mbuo taan mbuo nyei hnamv ndo nyei dorngx wuov. Zeiz oix mienh muoz-doic, doic naaic se gengh longc jienv nyei. Yie benx yietc dauh dongh wuov oix doic orqc hnamv doic. Jiex daaih norm leiz-baaix naaiv maaih dauh wuov jiu-baang doic. Oix yie wuov jiu-baang se maaih camv baeqv dauh nyei nor, hnangv naaiv mbuo mv haih benx doic caux taux dauh. Naaiv mv baac jiex daaih i norm hlaax nyieqc naaiv maaih dauh nziex nor, buatc ninh jiu tong caux yie, ninh ndaangc taux norm leiz-baaix ninh fiev nzaangc daaih mbuox yie gorngv, O, njang hnoi meih zueiz haaix norm dorngx, yie tov zueiz caux meih duqv nyei fai? Naaiv orqc, yie gorngv, O, duqv nyei. Mbuo lomh nzoih buangh doic nyanc hnaangx lungh ndorm hnaangx liuz, lomh nzoih nyei mingh jiu-baang longx nyei fai? Ninh a'hneiv gauh aqv. Naaiv nyei jangc dorn gorngv, O, meih hiuv nyei fai? Naaiv dauh nziex ninh oix benx doic caux meih. Yie gorngv, O, yie duqv dauh doic gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Oix mienh muoz-doic, gengh nyei peix fuc haic, mbuo duqv haiz naaiv fin-saeng gorngv taux Ziouv Yesu heuc mbuo benx ninh nyei doic nor, Ziouv Yesu funx mbuo benx ninh nyei doic. Mbuo duqv haiz jiex daaih naaiv diuc nzung yiem mbuo nyei baaux nzung sou 89 naaiv gorngv, Yie mbuo maaih dauh cien hnamv nyei Ziouv, zoux kuv gorx-youz mbenc maanc sic. Yiem wuov Janx nyei waac nor se gorngv Ziouv Yesu se benx longx haic nyei doic. Naaiv se kuv fienx. Mienh muoz-doic, Ziouv Yesu a'hneiv oix benx meih nyei doic. Ziouv Yesu yaac benx yie nyei doic. Ziouv maiv daan gorngv ninh benx Njoux Ziouv hnangv nor, gengh nyei peix fuc haic hnangv fin-saeng gorngv nor. Zoux hlo nyei mienh, butv zoih nyei mienh, ninh mbuo zungv oix funx mbuo benx ninh mbuo nyei doic. Mv baac Ziouv Yesu funx mbuo benx ninh nyei doic. Ninh za'gengh nyei hnamv haic mbuo. Nor, mbuo a'hneiv nyei benx doic caux Ziouv Yesu nyei fai? Naaiv yie a'hneiv yie oix mbuox mienh muoz-doic, yie gengh nyei funx gorngv Yesu se benx dauh yie nyei zienh nyei doic. Hnangv naaiv, lungh ndorm jiez sin daaih maaih ziangh hoc nor yie mingh tiux, oc, naaiv yie caux Ziouv Yesu gorngv waac hnangv doic nor. Maiv zeiz gorngv kungx daaih tov Ziouv Yesu hnangv, mv baac caux ninh gorngv waac jienv mingh, buatc wuov koiv nzueic gau aqv nor, mbuox Ziouv gorngv, O, laengz zingh Ziouv oc, za'gengh nyei nzueic haic. Laengz zingh meih daic weic yie. Nor buatc mienh njang jiex jauv yaac mbuox Ziouv gorngv, Ei, naaiv dauh hiuv duqv Ziouv nyei fai? Se gorngv mv hiuv nor, Ziouv aac, tov korv-lienh ninh oc, dorh ninh daaih benx meih nyei doic caux jienv nor. Se gorngv meih mv gaengh funx Ziouv Yesu benx meih nyei doic, ih hnoi yie oix tov meih oc, bun meih koi meih nyei hnyouv lorz Ziouv Yesu. Nor mbuo benx doic naaic mbuo mv zeiz gorngv yietc hnoi hnangv benx aqv. Hnangv naaiv dauh nziex yie mbuo juangc jiu-baang daaih 4 hnyangx, yie mbuo juangc mingh hoqc Ging-Sou yiem leiz-baaix feix orqc, mv baac buatc ninh jiez gorn oix daaih benx doic caux yie. Hnangv naaiv mbuo zuqc longc ziangh hoc orqc jiu tong doic, mbuo cingx daaih haih benx doic caux ganh dauh fih hnangv. Mbuo zuqc longc ziangh hoc hoqc Ziouv nyei Ging-Sou, mbuo hiuv duqv Ziouv nor mbuo ziouc za'gengh nyei a'hneiv nyei benx doic. Ziouv Yesu benx mbuo nyei zien-zien nyei doic. Naaiv ih zanc oc, oix juix naaiv diuh nzung bun mbuo duqv muangx. Maaih dauh nziex oc, ninh fiev naaiv diuh nzung bun ninh nyei doic, gorngv taux ninh nyei doic nyei jauv. Naaiv oc, ninh mbuo za'gengh nyei benx dauh dongh wuov hnamv nyei doic, benx zien doic aqv. Hnangv naaiv aqv orqc. Nor bun mbuo muangx naaiv diuh nzung oc. A'nziaauc doic. O gengh hnamv haic nyei a'nziaauc doic, mbuo lomh nzoih zoux doic daaih lauh, za'gengh maiv haih la'kuqv. Dongh mbuo yiem sun fai nyei lomh nzoih doz naanc, mbuo lomh nzoih caux doic ndaauv wuom, za'gengh a'hneiv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec nor, da'nyeic norm leiz-baaix faam orqc, mbuo aengx daaih muangx wuov fin-saeng gorngv baac jienv naaiv mingh nor, se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei doic nor, orqc, mbuo oix hnangv haaix nor zoux bun ninh nor, orqc, Ziouv Yesu hnamv mbuo, ninh oix mbuo benx ninh nyei doic nor, orqc, Ziouv Yesu daic weic mbuo. Nor se gorngv mbuo hnamv Ziouv, mbuo oix caux Ziouv Yesu benx doic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun Ziouv nor. Da'nyeic norm leiz-baaix faam tov mbuo maiv dungx piatv orqc, lomh nzoih daaih muangx singx hnaangx nyei a'leiz nor, orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz dauh dauh. Meih mbuo dauh dauh se benx wuov dienx taaih nyei doic orqc, lomh nzoih yiem naaiv nor, orqc, se benx nyei doic aqv. Maiv gunv yie maiv duqv buangh hmien, mv baac aengx mbuox nzunc meih mbuo, se gorngv haaix dauh mv gaengh maaih Ziouv Yesu benx meih nyei doic nor, bun meih seix benx doic caux Ziouv mangc gaax. Yiem yie nyei maengc, yie jangx duqv faix nyei caux ih zanc gox aqv. Yie maaih Ziouv Yesu benx nyei doic. Ziouv Yesu maiv zoux bun yie hnyouv mun jiex. Yie buatc Ziouv Yesu za'gengh nyei funx yie benx nyei zien doic. Ninh za'gengh nyei hnamv haic yie. Nor, orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo dauh dauh nyei koi mbuo nyei hnyouv zipv Yesu, jiu tong caux Ziouv benx mbuo nyei doic. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo benx dauh ziepc zuoqv nyei doic caux Ziouv Yesu oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh daaih. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh daaih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv-naaiv, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv meih maaih qaqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, bun Ziouv tengx meih. Oix baaux